na wekada ni sema tiko mai ena Radio Bula Duavata, San Francisco. E kauti keda vata mai, ka da sa vakatovotovo tiko ga oqo me baleta na siga ni mataka sa na qai tavoci kina na isema ni Radio Bula Duavata San Francisco, ka sa tekivu yani qo e Viti ena siga ni mataka. Keimami bulabula vinaka tiko na wekamuni eke, na tiko yani ena vakatawa koro e Delaniyavu, na vakanuitaki ni da semati tiko ena siga levu edaidai, na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina, kei na noda kakaburaki ena vakayacori tiko yani mataka, e sa vakatovotovotaki tiko ga nikua. Kevaka o ni sa rogoca, sa rawa ni o ni tukutuku mai. Ka ni marau me rogoci na domomuni, me kilai na nomuni nanuma, ni vakadewataka mai, ni vakaleleca tiko ga mai ena noda sala ni kakaburaki. Ke rawa niu tukuna vakalekaleka e vica na itukutuku me baleta na nanamaki ena vuku ni siga ni mataka. Na yaca ni noda gauna vata oqo, ena via yakavi tiko mai San Francisco na 4 na kaloko ena yakavi ki na 7. 4 na kaloko ena yakavi ki na 7 na kaloko ena gauna mai San Francisco. E Viti, ena noda gauna ena noda vanua e Viti, ena 11 na kaloko ena siga levu ki na 2 na kaloko ena yakavi siga. Oya ni mataka sa na tekivu kina na noda kakaburaki ena vatavata, na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena 11 na kaloko me yacova na 2 na kaloko ena yakavi siga. Vica na ka eda rawa ni nanamaki kina. Dua, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki ena rogoci ena veiaua. A kena ibalebale na kena imatai e rogoci tiko ena 12 na kaloko ena siga levu, e rogoci ena 1, rogoci tale ga ena 2 na kaloko ni bera ni da na qai veitalatala. Ena vaka tiko ya na kena ivakarau. Ena sega ni veisau na gauna, sa na tudei tiko na noda gauna ni rogo itukutuku ka vakaleleci tiko yani vakabibi ena noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena loma ni veiaua eda kakaburaki ka veisemati tiko kina. E tiko na noda gauna vata ni rogo itukutuku, da rawa ni rogoca tale tu ga kina na itukutuku ni veika e yaco tiko mai Merika, na veika e yaco tiko ena noda itikotiko, na noda veimatavuvale, na veika eda nanuma ni na yaga vei keda. Meda rogoca na kena itukutuku. Na vo ni gauna e tawana tiko yani kina na veivakamarautaki, na sere kei na itukutuku leleka eso, na talanoa, italanoa ga ni gauna ena veisiga me tawana tiko na noda gauna. Ka na vuqa vei kemuni o ni sa na rairai suka tiko beka ena cakacaka na gauna ya, au nanuma mai keri, ena 4 na kaloko ki na 7 ena yakavi. E ke siga levu donu sara tu ga na vanua. Mai na 11 ya ki na 12 ena gauna oqo e Viti, e daumaka tiko na draki, via rugurugu ena so na gauna, e ka era kainaka na kena dau ni na tau vagauna na uca ena so na vanua. Ena rogoci tale tu ga kina na itukutuku ni qito, ni nodra sotasota ena gauna oqo, era sotasota tiko na gonevuli ena Deans, sa voleka tiko ni cava, sa laki yacova tiko na quarter final, na semi final ena iwasewase e tolu. Na iwasewase ena ceva, na Southern Division, na iwasewase e loma, o koya ka oka kina o Suva kei na veivanua volekata kei ira na veikoronivuli mai na yasayasa vaka-Ra. Nuitaka ni ratou sa cabe tiko mai kina na koronivuli ena Muaira, e ratou rogo ena qito ena veiyabaki. Na koronivuli na Ratu Navula mai Nadi, Cuvu College mai Nadroga, Saint Thomas vata kei na Natabua mai Lautoka. O ratou na koronivuli oqo, e ratou qai lai veiqali Suminiwai ena vetaveta sara i cake. Ena yasayasa vaka ki na Ceva kei na Tokalau, ratou basika tiko mai kina na timi ni cauravou mai Cawaci, Saint John's College, Matavatucou, na Vuli ni Tu, Ratu Kadavulevu, Delainakaikai, vata kei na Lelean Memorial e Davuilevu. Ena yasayasa i Suva, veivakurabuitaki ni sa laki yacova na semifinal na timi ni Mahatma Gandhi Memorial. Na timi ni koronivuli oqo e vakairogorogo tiko ena qito na athletics, ka sa yacova tiko mai oqo na rakavi. Eda nanuma ni ra vuli ga kina na gone ni Idia era sega ni kila na rakavi. era tiko tale ga kina na noda gone iTaukei. Na Mahatma Gandhi Suva Grammar School, na Senior Secondary, vata kei na Marist Brothers mai Kaunikuila. Oya na veika eda tomika rawa tiko ena siga levu edaidai, na veisau beka vakalailai na kena ituvatuva ena siga ni mataka, da raica mada ni oti na sotasota nikua. Na itukutuku ena noda vanua ena gauna mada ga oqo, sa tekivu ena macawa oqo na veitalanoa kei na veivosaki ena palimedi me baleta na ituvatuva vakailavo ni noda matanitu ena yabaki oqo kei na yabaki ka tu mai, 2025. Era kaya eso na matanitu oqo e sega sara ga ni se cakava rawa e dua na ka. Dina ni levu na ka e yayalataka. Ia, e lailai sara na ka e se rawata. Ya na vakasama, ya na vakanananu ga. O ratou tukuna tiko na tuvatuva vakailavo oqo ena veirauti kei keda. Sa lutu sobu kina na ivakacavacava eso. Ia, eda raica ena itubu cake tiko ga na isau ni kakana. Na kakana mada ga e rawa i Viti, na tavioka kei na dalo, sa tu sara ga i maliwa lala na kena itukutuku. E dua beka ga na ka eda rawa ni nanuma meda vakasamataka ena isau ni kakana era sa tu oqo ena noda vanua, meda sa teitei ga vakalevu. Meda tea ga vakalevu na ka eda vakayagataka ena noda vanua, ka da kakua ni volivoli. Era teitei vakalevu na tu mai na koro, vei keda na tiko ena vanua ni cakacaka, cavu laivi na senikau, tei yani na tavioka, na kaveti kei na kakana draudrau, na bele kei na rourou ena yasa ni vale. Me rawa ni bau veiraurau toka kina na veika eda rawata kei na isau ni bula sa tu nikua ena noda vanua e Viti. Ia e semati na veika vakailavo ena noda vanua kei na vuravura raraba. Na itukutuku ni veivoli, ni da volia vakalevu mai vanua tani, ena levu tale ga na kena isau. Da sa na veivakamasuti ga, ka da rawa ni veivakasalataki tiko ena veivanua eso, meda sa teitei vakalevu, tea na keda, vakabibi na veika ga eda rawata ena noda vanua, me lailai kina na noda volivoli. Dua na itukutuku veivakurabuitaki a vakarogoi ena bose lawa ena dua na gauna lekaleka sa oti, na tama ni gone ka lailai duadua na nona yabaki ni bula e Viti, me sa vakatokai me tama, yani sa vakaluveni e dua na cauravou, e se qai yabaki 13. Kei na gone yalewa sa kunekunetaka rawa e dua na gone ena gauna oqo e se bera tiko ni vakasucu. Na gone yalewa oqo veivakurabuitaki. Au na qai vakadeitaka mada na dina ni tukutuku oqo ni se qai yabaki 9 na gone yalewa oqo. Sa tiko bibi. Ia na itukutuku veivakurabuitaki, tukutuku matanidavui. E veika vakurabuitaki na veika sa yaco tiko na noda vanua, era kaya na kena dau, qori na cakacaka ni talevoni. Talevoni veikauyaki, e levu na ka eda sarava kina, e levu na iyaloyalo ni biu tu vakaveitalia e ligadra na gone, eda na raica kina na veivakurabuitaki ni veika sa yaco baleta na ka ga era sarava, o ira era sa lai vakatovotovotaka sara. Sa ka sa basika kina ya. E tukutuku matanidavui. Eda kelea kina na isausau eso. Dua na tama ni gone, yabaki 13. Au sega ni kila ni na sucu na luvena ena qarava vakacava. E se qaravi tiko mada ga o tama ni gone, e qaravi tale tiko ga o tina ni gone. E rau se qaravi ruarua tiko vei rau na nodrau itubutubu. Eda sega ni kila se na qaravi vakacava. Me rau qaravi rawa na itubutubu, e qai qaravi tale ga na luvedrau. Sa dua na itukutuku veivakurabuitaki. Era kaya so, na kena itukutuku ga era kaya tu ena varada. Sa yawa. Sa yawa sara o Viti. Oya na itukutuku eso ni veika e yaco tiko na noda vanua, na itukutuku ni qito, na veiyasai vuravura, ka da vakavinavinaka kina. Mai cava na itukutuku ni qito ena vakavakarau ni timi lewe vitu mai Varanise. Dina ni raki suasua na vanua era tiko mai kina, viavia batabata vakalailai. Ia, e toso vinaka tiko na vakavakarau me ratou na laki tovolea me ratou rawata tale mai na ikatolu ni metali koula ena sotasota ni vuravura na Olympics. Da vakavinavinaka ni ra sa vakavakarau tiko na cauravou. Era bulabula vinaka, sega ni dua na mavoa, sega ni dua na leqa. Da nuitaka ni ratou na rika i rara ena macawa ka tu mai. Sa tiko vinaka sara na noda timi, ka tiko vinaka na noda vakanuinui kei na noda veivakabauti ni ratou na dreta tale mai na metali koula, na kena ikatolu ena sotasota ni Olympics, na qito ni vuravura. Ia na itukutuku eso, e tiko eso na veitalanoa, au nanuma tiko ni Ni na so na veitalanoa ena dau vakalelevi yani vei kemuni na cava soti e yaco tiko ena noda vanua, mai na veiyasana, na irogo mai na veiyasana, na veiyanuyanu e Viti. E ka ni marau tale ga ni keimami na rogoca kina eso na itukutuku mai vei kemuni. Eratou na veiqaravi tale tiko ga mai na valenivolavola liu ni Radio Bula Duavata mai San Francisco, me ratou tukuna mai na veika e yaco tiko mai na yasa ni vuravura oqori, me da veikilaitaka vata kece tiko na noda toso. Eda sa na qai veivakamarautaki tiko ga ena sere kei na ivakatagi ena loma ni gauna ni kakaburaki oya. Au nuitaka tiko ni rawa ni o ni sema mai kevaka o ni gole ena ivolamata, na nomuni ivolamata na Facebook. E rawa ni o ni qai tabaka toka na like, kemuni na kila toka na kena ivakarau, kena icakacaka na like, vata kei na share, ni wasea, muri keitou mai. Ni muri keitou mai. Follow us. Ke keitou sa cabe, da sa na cabe vata, se keitou siro, da na siro vata, se keitou lade ki wai, eda lade kece ki wai. Ena noda veisemati tiko, na noda toso tiko vakaveiwekani. Radio Bula Duavata qo, eda vakavinavinaka tiko kina ena siga levu edaidai ni rawa ni da vakatovotovo tiko yani ena sala ni kakaburaki qo. Ni nanuma tiko na yacana, na noda vatavata. Nomuni, neitou, e noda vatavata. Kei Sitiveni Raturala, o yau na nomuni dauveiqaravi. Au sa na tatau eke, au sa vakavinavinaka vei kemuni, vinaka vakalevu ni semati kemuni mai, ni tukutuku mai, ni vakadewataka mai na nomuni nanuma se na nomuni gagadre, kevaka e tu na kerekere mai. Da na qai mai veitalanoa tiko kina ena sala ni kakaburaki qo, na Radio Bula Duavata, San Francisco, me semati keda, kauti keda vata mai. Ena tekivu ni mataka, sa vakaraitaka tiko yani me da na qai nanamaki me da sota tale ena sala ni kakaburaki qo, na noda vatavata kei Sitiveni Raturala, na gauna e Viti, ena 11 na kaloko ena siga levu me yacova na 2, na gauna mai keri mai San Francisco, ena 4 na kaloko ki na 7 na kaloko ena yakavi. Sa na cava toka mada i ke, sa tatau. Ni bula vinaka, ni kalougata, qaravi vakavinaka na itavi ni siga nikua, da na qai sota ni mataka.